Pacarannya malam-malam. Pacarnya malam? Iya, tapi sebenarnya aku setiap malam pacaran. Udah lama banget kenalnya. Pacaran? Yang bener. Nah, itu nyangkut mau. Penonton! Apa kabar semua? Begitu dong, semangat dong. Lo tahu di sebelah gua siapa? Mantu gua. Lu kenal gak durian parung? Di betonnya. Canda mulu bapak mah. No, bapak kasih tahu dong anaknya. Masa udah punya bini kayak saya begini masih mau kawin lagi? Saya tuh perempuan satu-satunya yang punya satu kelebihan dan satu kekurangan doang. Kelebihan berat badan, kekurangan hidung. Udah itu doang. Ini lu. Lu sini kalau berani lu. Lah. Tuh bagaimana nggak songong lu? Maaf. Kalau laki ada niat kawin lagi berarti kita kurang rapi. Ya kan? Berarti kita servisnya kagak bagus. Ah. Begitulah. Ya bapak jangan so tau dong. Emang kalau kita lagi nyervis abang bapak ngeliat-ngeliatin, ngintipin. Sepeda. Sepeda. Motor. Salah ya, maaf. Ini siapa? Sepeda. Mau cari siapa ya? Ini pasti tukang kebunnya Abang Opi ya? Tukang, mbak jangan sembarangan ngatain tukang kebun, mentang-mentang mirip cangkul. Sembarangan cerita. Ini orang lama-lama gue bayarin bapaknya nih. Cari siapa mbak? Kenalin, ini aku calonnya Bang Opi Kumis. Ini pasti pembantunya ya? Tolong dong bawain saya minum, saya mau minum ya. Aduh, saya boleh duduk ya? Saya boleh duduk dia bawa cewek ke rumah coba. Tahu dari mana dia pasti dikasih tahu Bapak Opi. Nanti aku tanya. Deh, sini deh. Kenapa? Kamu cari siapa? Aku cari calon suami aku, namanya Opi Kumis. Ini? Kamu. Aduh, tolong deh, saya ini kan tamu di sini, tolong dibikinin minum boleh ya mbak? Ya, tolong ya. Bikin minuman campurin. Mbak udah lama kerja di sini? Udah aja, udah gitu. Udah lama. Udah lama kerja di sini. Mbak siapa? Mbak siapa? Mbak siapa? Kenalin, aku calon istrinya Bang Opi. Orang-orang kaget juga nggak penyemprot kemari-mari. Udah lama pacaran, Mbak? Pacarannya baru tadi malam sih. Pacarannya malam-malam. Pacarnya malam? Iya, tapi sebenarnya aku setiap malam pacaran. Udah lama banget kenalnya. Pacaran? Yang bener. Nah, itu nyangkut mau. Aduh. Gua sering-sering aja begitu gua baca hasilnya. Pernah dibeliin apa sama Opi Kumis? Ah, semuanya yang aku minta dia beliin. Karena kalau laki lu pulang jangan langsung marah. Marah? Mau marah? Lah marahnya dia sama gua. Tanya lagi, tanya Ini lagi. emang ini pembantu sama tukang kebun sama akrab. Ya. Sembarangan. Dia atau dua kali tuh hasilnya tuh. Ya sekarang gini aja dah. Kalau emang Mbak calon istrinya Opi Kumis, tunggu aja di sini. Ntar aja dia pulang. Iya. Mbak duduk aja Oh, dulu dah. aku duduk aja ya. Ya udah, makasih ya. Mbak, jangan lupa ya, saya mau teh manis. Lu kayak ikan emas ngomong kagak bakal. Kalau pesan sekali lagi, kalau laki pulang jangan langsung marah dulu. Iya. Pancing, Bang. Udah lama pulang. Itu orang loh bang, bukan ikan loh pak. Halo Dedi. Abang. Gimana kabarnya? Neng, Pega, Pega, ada burung kelapa. Terbalik. Kamu kenapa nyusul ke sini? Hah? Kenapa nyusul ke sini? Dedi, kelihatannya Dedi kesel sama saya. Kenapa? Oh enggak, nak. Ayang, Ayang, itu kenapa sih pembantu sama tukang kebun tuh nggak sopan banget ya? Iya. Aku masa dari tadi nyampe nggak dikasih minum, nggak apa gitu. Nggak dikasih minum? Nggak. Kamu, Lah, kamu nggak dikasih minum dari tadi? Bayangin, apa segala kekurangan aku, Bang? Iya, body kamu sama dia sama. Cuma soal wangi yang lain. Wangi. Wangi. Bu, minyak rem lo. Pokoknya biar bagaimana. Jangan permasalahin urusan cuma masalah bau doang ya. Abang bilang saya bau rem, abang udah bau tanah masih bau. Gue sama dia bukan apa-apa, cuma temen. Bohong. Cuma temen doang. Lagian ngapain sih mbak deket-deketin suami saya kayak begini? Lihat aja dong nampilannya biru-biru begini. Ini orang apa blau sih? Ini buat nyuci. Pi, Hah? lu sadar kenapa, Pi? Mentang-mentang lu kaya, lu punya duit, pakai belagu kawin lagi. Satu aja kagak beres nih. Saya Abang, emang ini istri abang? Hah? Kok selera abang gini amat sih? Abang tuh ya, kalau abang nikah sama aku, abang tuh nggak akan bau tanah. Iya. Nanti aku wangiin tiap hari kita berendam, Iya. pakai bunga-bunga mawar, jadi wangi. Ah, coba coba kalau saya kan ngelihat dia kan, waduh, betisnya kayak sumpit yang buat makan mie yang paling enak. Oh, su. Modelnya kayak paku bumi. Pi, sini dulu. Sebentar, Neng ya. Kenapa, Dedi? Gue sih nggak ngelarang anak kawin lagi, tapi syaratnya biar adil. Nih belum jadi rumah tangga udah kacau, bagaimana berumah tangga? Tahu abang nih ya harus inget pepatah. Sepinter-pinternya abang nyimpen istri muda, kelak dia tua juga. Kelak bakal ketahuan. Mama, ini mama baru kan, mama. Ini emak lo. Lu ngapain jadi sama banget sama bapak lo? Kan nurut. Siapa aja lu peluk. Kenapa lu nangis, Dek? Kenapa? Apa lagi? Kong. Malah lagi ribut. Iya Kong, Kong, aku malu tau Kong. Malu kenapa? Temen-temen.